Ci buɔ̱ŋni nyuuth cɛ ruac kɛ kui̱ lɛ̈ɛ̈ mi tekɛ 70 kɛ 100 mi bi rɔɔdɛ jiɛc kɛ gua̱a̱th guutdä. Ɛ lɛy ɛmɛ ca jɛ lat ni ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ruac kɛ buɔ̱m, kä bɛ nɛy diaal bɛ kuɔk kɛ ɣöö bikɛ biɛlɛ bi kɛn ɛ ka̱n. Kä nɛy tin bi jɛ lo̱k ɛn ɣöö ba biɛlɛ mɔ ɛ ka̱n, wa ci kɛn bi kɔk, kä ca ŋɔak bi kɔk. Ɛŋu mi luɔt Bayböl kɛ kui̱ ŋɔaani ti? Kɛ kui̱ nɛɛni tin ca lat ɛ ɣöö bi biɛlɛ bi kɛn ɛ ka̱n, ci Kuoth cɛ ruac cɛ lat kɛ kui̱diɛn. Ɛ jɛn ɛ kɛn nɛy ti ti kä Nyuuth cio̱k 14 kä bɛ̈th 10. Ɛ jɛn ɛ bikɛ maath kɛ kɔ̱ŋ waŋ in lɔaac Kuɔth mi ca wuɔc a ka̱n liɔm kɛ duɔ̱ɔ̱r rɛy lirɛ ŋɛɛnyädɛ. Bɛ pa̱nykiɛn jakä bɛc kɛ mac kɛnɛ wal te kɛc ŋuenydiɛn nhiam ja̱a̱ŋni nhial te rɛl kɛ rɔ kɛnɛ nhiam ruath diaal. Kä bi tuɔl maac in waaŋkɛ bɛ wäni nhial amäni cäŋ kɛl. Kä bi thil lua̱ŋ kɛ cäŋ däär kiɛ wäär. Kä nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛ amäni ram in ci biɛl ciötdɛ jek ɔ. Cuɔ̱n ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r ɣöö banɛ luɔtdɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö nɛy diaal tin ba jɛ lo̱k i̱ ba ley ba jɛ pal, wa ci kɛn bi kɔk, kä ca duɔ̱ɔ̱r bi kɔak. Mi lon ɣöö thilɛ mi bi kɛn ɛ cam, cikɛ rɔɔdiɛn bi luäŋ kɛ lätdikä. Nɛy diaal in ba jɛ lo̱k ɛn ɣöö bi kɛn ɛ ka̱n, ɛ jɛn cuɔ̱cä bi kɛn ɛ jek ɛn ɛmɔ. Duundɛ ɣöö kɛ kui̱ nɛɛni tin bi jɛ ka̱n, wa bikɛ waŋ lɔaac Kuɔth bi kɛn ɛ jek. Kɛn ti ti ca kɛ luɔc kɛ luɔc in ti ŋuan ɛ naath di̱t kɛ jek, ca kɛ lat gua̱nh ti ŋuan. Duundɛ ɣöö luɔc in go̱o̱r kɔnɛ ɛ luɔc in te rɛy Bayböl ɛ. Ɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɛmɔ kɛ ɣöö dee kɔn cuɔp luaac mi thuɔ̱k, dee kɔn kulɛ jek ɔ. Täämɛ kuanɛ jɛ guic ɛn ta̱a̱ in ca lat ni ley kä Nyuuth cio̱k 13. Kä Nyuuth cio̱k 13 kä bɛ̈th 1, ci Jɔ̱ɔ̱n cɛ lat wanɛ mɛ ɣöö cuŋɛ thok liɛtdä baar. Jɛn mëë cuŋɛ thok liɛtdä baar wanɛ mɛ, ɛn jɛn cuɛ ley cuɛ nɛn kɛny raar baar. Jɛn kä tëëkɛ 100, kä tëëkɛ 70, kä tëëkɛ kuɔ̱m ni kuäärä 10 tuɔ̱ŋnikɛ. Kä wäthnikɛ tëëkɛ ciöt kueth ni Kuɔth thi̱n, kä cä ley in cɛ nɛn kɛ kuac, kä cä ciökɛ kɛ ciök nyiek ku dhuny, kä cä thokdɛ kɛ thok luɔ̱ny, kä cu nyaŋ jɛ ka̱m buɔ̱mdɛ kɛnɛ kɔm kuäärädɛ kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Wanɛ mɛ ley in ca la̱t kɔn, ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ nyuɔ̱th kɔn ɣöö jɛn cäätdɛ kɛ kuac ta̱a̱ nɛɛni jɛ kɛ jɛ. Mëë jɛn i̱ guiy ciökɛ ce̱tkɛn cä nyiek ku dhuny, kä thokdɛ cärɛ thok luɔ̱ny, kä cu nyaŋ ɛ lɛn ka̱m kɔm kuäärädɛ. Te ti la naath a ɣɔ̱n ɣöö ba kɛ luɔc, duundɛ ɣöö banɛ guic ni gua̱a̱th in ci Bayböl cɛ ruac kɛ kui̱ cɛ te ti. Ɛ wi̱n i̱ rɛy Bayböl ɛmɔ ci Kuoth cɛ ruac kɛ kui̱ leyni. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö gua̱a̱th in ca ruac in te ti lat thi̱n ɛ boŋ ni Daniel. So go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö banɛ kɔn wä kä boŋ ni Daniel, banɛ min ca lat, banɛ jɛ guic thi̱n. Daniel, ram kɛl kä nɛy tëë kɔn tëë ca naŋ pɛcä kä Babilɔn. Kɛ ruɔ̱n 604 ɛ ka̱n Yecu ni dap, cu kuäär Babilɔn ni Nɛbukadnɛdhar cuɛ ben kä Jerusalem, kä cuɛ wec cuɛ kɛp, cuɛ luak ëëdan ëë te kä Jerusalem cuɛ jɛ däk. Wanɛ mɔ jɛn gua̱a̱th ëë ruëëc kɛ kuäär Juda ni Yehoyakin. Wanɛ mɔ cua Daniel kɛnɛ nɛy tëë te kä Juda cua yu naŋ pɛcä kä Babilɔn. Mɛni mëë cu Daniel cuɛ lät rɛy kal ëë ku kuäär kuɔl te thi̱n. Cu Daniel cuɛ wä wä nhiam, mɛni mëë cuɛ kuäär cuɛ jek rɛy kumɛ kä Babilɔn. Cu Kuoth cuɛ Daniel cuɛ ka̱m pɛl kɛnɛ ŋäc ŋɔaani mi la luɔc ni la̱a̱k. Cuɛ rɛy bɔk ɛmɛ ci Daniel cɛ la̱a̱k kɛnɛ nyuuthni cɛ gɔ̱a̱r piny thi̱n. Ti bi kɔn luäk kɛ ɣöö banɛ cuɔp luaac banɛ jɛ kulɛ jek kɛ kui̱ kä tin ca lat kä boŋ ni Nyuuth. Kä Daniel cio̱k 2, ci Nɛbukadnɛdhar mi la kuäär Babilɔn cɛ läk, cɛ läk kä thi̱n. Läk ɛmɔ ci Daniel a gɔ̱a̱r piny. Bɛ kɔn luäk kɛ ɣöö banɛ cuɔp luaac banɛ jɛ jek kɛ kui̱ kä tin ca lat kä Nyuuth. So rɛy läkä ci kuäär ni Nɛbukadnɛdhar cɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t cɛ nɛn. Puɔ̱ny ɛmɔ nɛn jɛ mëë tëë ni̱n kɛ wäär. Puɔ̱ny ëë cɛ nɛn ci Daniel a la̱t kɔn wanɛ mɛ. So kɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ banɛ mëë ci tuɔɔk banɛ jɛ nɛn. Kɔr mëë ci kuäär cɛ läk läkä, cɛ ruac cɛ jäkä rɛy kuäärdɛ kɛ ɣöö ba nɛy diaal in pɛl pɛl kä Babilɔn ba kɛ cɔl. Kɛ ɣöö dee kɛn kuäär dee kɛn kulɛ ben la̱t min cɛ läk kä. Mëë ci naath ben ci kɛn la̱t kuäär ɣöö kuäär kɛnɛ mɛ tuɔɔk ɣöö tëë ram mi ci läk mɛ läkä, kä bɛ naath jiök i̱ la̱tdɛ läk. La kuäär la naath kɔn lätdɛ läk, ba ku la̱t ɣöö ŋu mi luɔt ɛmɔ. Nɔ kɛn kuäär ni Nɛbukadnɛdhar kɛn ruac ɛmɔ kɛn ɛ nhɔk. Mëë ci naath cikɛ thöl cu ruac cuɛ jakä ɣöö ba nɛy diaal in pɛl pɛl tin te Daniel rɛydiɛn kɛnɛ mäthnikɛ ba kɛ näk kä Babilɔn. Mɛni mëë cu Daniel cuɛ ben nhiam kua̱r, kä cuɛ kuäär cuɛ bɛ jiök ɣöö Kuoth puɔ̱ɔ̱rä tëë thi̱n. Mi la naath la ka nyuuth tɛ̈ɛ̈ni, Cuɛ kuäär cuɛ thiec kɛ ɣöö dee Kuoth ɛ wä pal. Amäni mëë ci Kuoth cɛ Daniel cɛ wä nyuɔ̱th lä kua̱r ɛmɔ. So kä bɛ̈th 28 wanɛ mɛ kɛ jɛn Daniel ciök 2. Ca lat thi̱n inɛ ca duŋdu ɣöö te Kuoth puɔ̱ɔ̱rä thi̱n mi la nyuɔɔth ti ga̱a̱c kɛ naath kä cɛ kuäär ni Nɛbukadnɛdhar cɛ nyuɔ̱th min bi tuɔɔk kɛ ni̱n te bi ben nhiam tɔ̱. Täämɛ nɛmɛ ɛ jɛ läkdu kɛnɛ nyuuthni tëë ci nɛn mëë ti tɔɔcɛ rɛy dhaŋän. Jɛn mëë ti tɔɔcɛ dhaŋädu lo̱o̱ kuäär ji̱n la cäri lɔ̱ŋ kɛ kui̱ ŋɔaani tin bi ben. Kä ci ram la naath nyuuth ti ga̱a̱c kɛ naath cɛ ji̱ nyuɔ̱th ŋɔak tin bi ben. So läk ɛmɛ mëë nyuɔ̱th jɛ kuäär ni Nɛbukadnɛdhar ciɛ läk mi pek kɛ ni̱n kɛ kärɔɔdiɛn. Nyuɔ̱th jɛ ŋɔak kɛ kui̱ cä tin bi tuɔɔk tin bi rɔɔdiɛn la̱a̱t. Jɛn duŋdu ɣöö kɛ kui̱dɛn Daniel ɛ ka̱n ti ga̱a̱c kɛ naath ka̱n kɛ nyuɔ̱thä. Ciɛ ɣöö la̱nyä nɛy diaal kɛ pɛl. Duŋdu ɣöö nɛmɛ ca jɛ nyuɔ̱th ji̱ ji̱n kuäär kɛ ɣöö bi ca̱r wecdu bi ɛ ŋa̱c. Ci Daniel cɛ cu lat wanɛ mɛ kä bɛ̈th 31. Jɛn ɛmɛ mɛ ɛ jɛ läkdu jɛn min ti guic lo̱o̱ kuäär cur puɔ̱ny mi di̱i̱t cur jɛ nɛn. Kä ta̱a̱ pua̱ny ɛmɔ buɔyɛ ɣöör ɛ riaw nyin nath. Jɛn tëë cuŋä nhiamdu kä dual naath kɛ guecdɛ. Kä wi̱c pua̱ny ɛmɔ ɛ da̱a̱m lɛy lɛy. Kä ca kawdɛ kɛnɛ wuɔ̱ɔ̱k kɛ la̱t kɛ ciek in bo̱r. Ca lɛtdɛ kɛnɛ ɣa̱a̱mkɛ ca la̱t kɛ ciek in yɛn. Kä ca ciök ɛ la̱t kɛ la̱a̱ndiit. Kä ca pa̱a̱t ciöknikɛ ca kɛ liɔm tha̱a̱ŋdiɛn mɔ la̱a̱ndiit kä tha̱a̱ŋdiɛn mɔ mun. Jɛn ni ɣöö mëë ti guic cua päm cua ɣaar piny. Kä ciɛ raan ɣaar jɛ piny ɔ. Cua pɛn pa̱a̱n ciök ɛmɔ pɛn la̱a̱ndiit kɛnɛ pɛn muɔ̱ɔ̱n kä cuɛ kɛ töl ni ŋuɔ̱ɔ̱ŋni. Kä jɛn cu la̱a̱ndiit kɛ mun kɛ ciek in bo̱r kɛ ciek in yan kɛ da̱a̱p. Kɛn diaal cukɛ nuɔɔr bikɛ cäni kɛ jiɛl bɛɛl ti ca kɔm dee döör kɛ mɛ. Cu jɔm kɛ lɔk ɛ bɛ thil tɔ̱tɔ̱r mi cua jiäk kä kɛ. Duŋdu ɣöö päm ëë tiath puɔ̱ny ɛmɔ cuɛ piith ɛ ba la päm di̱i̱t mi cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɛ thiäŋ ni kɛɛliw. Nɛmɔ ɛ jɛ läk ëëdan ëë ci Daniel ɛ la̱t Nɛbukadnɛdhar. Cu Daniel la̱t kuäär ɣöö ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɛmɔ ɛ jɛ läk ɛn ɛmɔ lo̱o̱ wi̱c pua̱ny ɛ da̱a̱p kɔrɛ ca ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ kaw mi ca la̱t kɛ ciek in bo̱r kɛ lɛt kɛnɛ ɣa̱a̱m ti ca la̱t kɛ ciek in yan kɛ ciök ti ca la̱t kɛ la̱a̱ndiit. Mëë na bä na kä pet ciökä ca tha̱a̱ŋkiɛn la̱t kɛ la̱a̱ndiit. Tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ la̱t kɛ mun. Kɛ kɔrɛ cu pɛm cuɛ pɛn in nhial kuec kɛ ram mi ɣaar jɛ piny ɔ mi lon ɣöö pɛn kä Kuoth. Cuɛ pɛn pa̱a̱n i̱ ciök ɛmɔ. Cuɛ pɛt ciökä cuɛ kɛ dɛk ɛmɛn mëë cu puɔ̱ny cuɛ tɛɛth kɛɛliw. Cuɛ nuɔɔr ɛ cuɛ da̱k kɛɛliw. Cu pɛm ɛmɔ cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɛ cu thiäŋ ni kɛɛliwdɛ. So ɛŋu ci Baibol ɛ lat ɔ kɛ kui̱ kɛ ti̱ti̱? Ɛŋu mi luɔt kɛ mɔ? Bi kɔn ɛ yi̱k tim ɣöö Baibol la lat ɛ rɔɔdɛ kärɔa. Mɔ kɔn wee nööŋ kɔn cɛr kɔn rɛydɛ bi kɔn luɔtdɛ ŋa̱c kɛ ca̱ran bi kɔn bath. Kɛ kui̱c ɛmɔ canɛ Baibol canɛ nhök ɣöö bɛ kɔn lat luɔt kɛnɛ mɛ. Kä bɛ̈th 36 ca wä mɛmɛ ɛ jɛ läk ɛn bä kuäär bä jɛ ku la̱t luɔtdɛ. Kä bɛ̈th 37 cɛ wee lo̱o̱ kuäär ɛ ji̱n kuäär kua̱ri. Ɛ ji̱ ram in ci Kuoth puɔ̱ɔ̱rä jɛ ka̱m kuäär kɛnɛ buɔ̱m kɛ wuɔ̱t kɛnɛ guiɛth. Kä cɛ nɛy diaal cɛ kɛ la̱th te ni̱i̱ku gua̱thni diaal tin te kɛn thi̱n. Ley duaar kɛnɛ diit nhial ci Kuoth ji̱ ka̱m kuääriɛn kɛn diaal. Cɛ cu lat ɛ ɣöö lo̱o̱ kuäär ɛ ji̱n wi̱c dääpä mi gɔaa mɔ. So wanɛ mɛ ci Baibol cɛ kɔn luɔc min luɔt wi̱c dääpä jɛ. Wi̱c dääpä luɔt kɛn ŋa? Luɔt kɛn kuäär ëëdan ëë ruackɛ ɛ Nɛbukadnɛdhar mëë la kuäär Babilɔn. Ci Baibol cɛ kɔn cu lat ɣöö ŋu mi luɔt wi̱c dääpä ni mɔc ɛmɔ. Duundɛ ci Daniel cɛ wä nhiam. Ɛ jɛn ɛ kɛ kɔr bi kuäär dɔ̱diɛn bɛ lɔ ben mi bi kuɛɛni jɛn kä kuääru. Kä bi kuäär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ben bä mi la ciɛk in yandiɛn kä bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ruacni kɛɛliw. Kä bi kuäär in ŋuandiɛn bɛ ben mi bi buɔ̱m cɛni kɛ buɔ̱m la̱a̱ndiɛt. Ce̱tkɛ mi la la̱a̱ndiɛt la ŋɔak diaal la ja̱ riacɛ bi kuäär ɛmɔ bɛ kua̱r diaal in kɔ̱kiɛn bɛ kɛ tiam. Kɛ kui̱ ciökni tin ci nɛn tin tha̱a̱ŋdiɛn la̱a̱ndiɛt kä tha̱a̱ŋdiɛn mun. Ɛn ɛmɔ ɛ ta̱a̱n bi kuäär bɛ rɔɔdɛ da̱a̱k kä jɛ. Duundɛ bi buɔ̱m mi cɛni kɛ buɔ̱m la̱a̱ndiɛt bɛ duɔth thi̱n. Ce̱tkɛ min ca mun ca dee liɔm kɛ la̱a̱ndiɛt. Ca wee ce̱tkɛ ta̱a̱ in ci yiɛt ciökni ci tha̱a̱ŋkiɛn nɛn kɛ la̱a̱ndiɛt tha̱a̱ŋdiɛn mun. Inɔ kuäär ɛmɛ bi tha̱a̱n ɛ buɔ̱m kä tha̱a̱n ɛ bi thil buɔ̱m. Ce̱tkɛ min ca la̱a̱ndiɛt ca dee liɔm kɛ mun ce̱tkɛ min ci nɛn. Bikɛ rɔ liɔm kɛ naath kɛ kuën duŋdu ci kɛn bi mɛn mat. Ce̱tkɛ min ci la̱a̱ndiɛt ci rɔ dee mɛn mat kɛ mun. Wa kɛ ni̱n te ruec kɛ kua̱r tɔ̱tɔ̱ wa bi Kuoth puɔ̱ɔ̱rä bɛ kuäär mi thilɛ mi bi jɛ wany bɛ tok. Kä kuäär ɛmɔ ca bi la ba̱ny nɛy kɔ̱kiɛn bi kuäär ɛmɔ bɛ kua̱r diaal te ti bɛ kɛ däk. Kä jɛn bi la kuäär mi do̱raar Ce̱tkɛ min ci nɛn cua pɛm cua ar piny kä ciɛ raan ar jɛ piny ɔ cuɛ lan diit kɛ ciek in bo̱r kɛ ciek in yan kɛ da̱a̱p kɛ mun cuɛ kɛ riac. Kuoth in di̱t ni jɛn cɛ kuäär cɛ nyuɔ̱th min bi tuɔɔk. Tɛmɛ lakɛ thuɔ̱k kä luɔtdɛ ɛ jɛn ɛmɔ. So wanɛ mɛ ci Daniel cɛ cu la̱t kuäär ɣöö bi kua̱r kɔ̱kiɛn bikɛ lɔ ben kɔɔr. Kɛ kɔr kuäärä Babilɔn ba guɔ̱ɔ̱r ɛ kua̱r da̱ŋ diɔ̱k kɔ̱kiɛn. Bikɛ rɔɔdiɛn guuri kɛ kua̱r ti mɛn mi ci com ni gua̱a̱th kɛ ɣöö bi Kuoth in la Kuoth puɔ̱ɔ̱rɛ bɛ kuäärä bɛ yiath piny. Mi ci kɔn ɛ nɛn kä Daniel in ci kɔn ɛ kuɛn ɛ wen kä ciök 2 kä bɛth 28. Cɛ jɛ lat in ɣöö Kuoth in tëk in lät Daniel ɛ kɛ ɛ jɛ la nyoot tɛ̈ɛ̈n mɔ. Cɛ kuäär cɛ cu lat ɣöö ji̱n kuäär ni Nɛbukadnɛdhar ɛ min ci läk ɛ kɛ ɛ kui̱ kɛ tin bi rɔɔdiɛ la̱a̱t kɛ kui̱ ni̱n tin jɔak. Kuäärä diaal ti bikɛ rɔ guuri kä mɛn mi ci ben Yecu Kritho. Cɛ kuäär Kuɔth cɛ yiath piny. Kuäär ɛmɔ min a kuäär Kuɔth bɛ cu ruëc ɛ mɛn i̱ cäŋ kɛl. Kɛn ti̱ti̱ diaal cikɛ rɔɔdiɛ la̱a̱t cɛn kɛ ta̱a̱ i̱ ci Daniel ɛ nɛn ikɛ. Cikɛ tuɔɔk cɛn kɛ gua̱thkiɛn mi ci wä kä Daniel ciök 5. Cɛ ruac wanɛ mɛ kɛ kui̱ wut ɛmɛ cɔali Bɛlcazar min kulɛ la gatdu Nɛbukadnɛdhar. Ci kɔn ben ci tuɔɔk kä kumɛ Babilɔn ci kɔn ɛ bi nɛn. Cua jɛ bɛ mak ɛ kuäär Madai mi cɔali Cyrus the Great. Cu kumɛ ji̱ Madai kɛnɛ Pɛrɛth. Cuɛ kuäär Babilɔn cuɛ cu däk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɛ cu ruac ala kumɛ mɛ rɛwdɛ. Dee kɔn jiäk bä rɛy history kɛ bä ɣöö kumɛ Madai ɛ ca yiath piny ɛ kuäär ni Cyrus cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɛ ruac kɛ run ti cuɔp kɛ 200. Kɛ ruɔ̱n 333 ɛ ka̱n Yecu ka̱n ni dap. Cu rɛm ji̱ Greece tëë bo̱th kɛ kuäär ni Alexander the Great kiɛ Alexander in di̱i̱t. Cukɛ jiɛɛn kä Europe kä cukɛ ben kä Asia. Kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw tëë te kɛn ko̱o̱r. Kɛ ruɔ̱n 331 ɛ ka̱n Yecu ni dap rɛy ko̱o̱r ëë tɛ̈rɛ kä Arbela. Cu kumɛ Pɛrɛth cu pɛn wanɛ mɔ. Cu kuäär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ëë ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cu gua̱a̱r cu ka̱n. Mɛmɛ ɛ jɛn kumɛ ji̱ Greece kɛnɛ ji̱ Macedonia. Mëë ruac kɛ kuäär ni Alexander in di̱i̱t. Cu kuäär Greece ëë guur Alexander cuɛ rɔɔdɛ bɛ dääk kä gua̱th da̱ŋ ŋuan. Tin kua luɔt kɛ kui̱ da̱ŋ ŋuan in te kä Middle East kiɛ däär ɣɔaa. Cuɛ cu ruëëc kɛ run ti 300 ɛmɛni mëë cua kuäär ɛmɔ cua jɛ däk. Ɛ kumɛ min ŋuandiɛn mi kulɛ la kuäär landiɛn. Kuäär in ŋuandiɛn ca la̱t kɔn jɔc rɛy history kɛ ɣöö luɔt ni ŋa̱a̱ni. Luɔt ni kumɛ Rom ɛ jɛn kumɛ mëëdan in ca ca̱a̱t kɛ ciök da̱ŋ rɛw. Min bi te thi̱n min bi ruëëc ɛmɛni mi ci luny ni Yecu Kritho jɔk kɛ gua̱a̱th in ba kuäär ɛmɔ ba cu däk kä ba cu guäl ɛ kuäär Kuɔth. So mi wä kɔn Baibol wä kɔn ɛ jakä jak ɣöö ba rɔɔdɛ lat kä ruaadɛ banɛ cuɔp luaac mi thuɔ̱k. Banɛ yɛ jek kɛ kɛn kui̱ kuäärä da̱ŋ ŋuan ɛ ti. So kuäärä ti ɛ jɛn the same system, ɛ jɛn kumɛ kɛɛl ɛ dan ɛ tuɔɔk rɔɔdɛ ni kä Babilɔn. Ɛ jɛn bi te thi̱n ɔ ɛ mɛni mi ca däŋ ni jɛ ɛ Yecu Kritho. Ɛn täämɛ ci kɔn Daniel ciök 2 ci kɔn luɔt ɛ kui̱ jek. Kuanɛ wä kä Daniel ciök 7. Daniel ciök 7 wanɛ mɛ ca ley ca kä lat thi̱n. Canɛ kɛ mɛ nɛn bɛ. So kä Daniel ciök 7 kä bɛth 1. Canɛ jek ɛn ɣöö kɛ kɔr runi ti ŋuan cu Daniel cuɛ läk, cuɛ lɛ bɛ läk kä bä. Kɔr kä mëë cɛ läk kua̱r ni Nɛbukadnɛdhar cɛ lat. Cu Daniel cuɛ rɔɔdɛ nɛn kɛ wäär cɛ pua̱a̱r cɛ nɛn kɛ wuɔ̱n kɛɛliw. Kä cuɛ yiër cuɛ nɛn wäl rɔɔdɛ. Mëë cɛ yiër cɛ nɛn cuɛ ley cuɛ kɛ nɛn ti bä raar rɛy yiër mɔ. Canɛ mɛn kuɛn kä Daniel ciök 7 kä bɛth 1. Kɛ ruɔ̱n ëë ruëëc kɛ kuäär Babilɔn ni Bɛlcazar in jɔliɛn. Cu Daniel lak läk kä mëë tëë tɔɔcɛ rɛy dhaŋädɛ. Cuɛ lak ɛmɔ gɔ̱a̱r piny. Kä cu Daniel wee i̱, ɣän Daniel cua nyuur nɛn läkädä kɛ wäär. Cu jɔm puɔt pekni nhial da̱ŋ ŋuan, kä cu pi̱ baar ɔ wɛl ɛlɔ̱ŋ. Cu ley da̱ŋ ŋuan ti di̱t pɛr raar ɛ yiëër. Te ley ɔ kɛ cäkdɛ mi rɛlɛ kä tin kɔ̱kiɛn. Kä ley in jɔliɛn cɛɛrɛ kɛ lony mi te gɔ̱k ti ce̱tkɛ gɔ̱k cuɔr. Kä cua te gui̱c mɛn mëë cua gɔ̱k kɛ nɛn caarä gui̱th. Kä cua jɛ kap nhial piny kä cuɛ cuɔ̱ŋ ɛ ciök da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ raan. Kä cua jɛ moc kɛ ca̱r mi ce̱tkɛ ca̱r raan. Kä ley in rɛwdɛ cuɛ lɛni ca̱a̱t kɛ kuac lɛt. Kä thɔkɛ wa̱a̱ni ca loc i̱ nyɛ kudhuny. Kä cua jɛ kap nhial pek kɛl kä te thokdɛ kɛ nyiɛ da̱ŋ diɔ̱k kam ni lɛckɛ. Kä cua jiök ɣöö jiɛcni rɔ nhial bet mi̱thni kɛ ri̱ŋ ɛmɛni mi ci ria̱ŋ. Kɛ kɔr kä min ta̱a̱ guic cua ley in diɔ̱ɔ̱kdiɛn cuɛ leni ben mi cäät kɛ kuac. Kä jɛn tëëkɛ gɔ̱k da̱ŋ ŋuan jɔɔdɛ ce̱tnikɛ dit. Kä jɛn tëëkɛ wäth da̱ŋ ŋuan. Ca buɔ̱m ka̱m jɛ kɛ kɔr kä ti̱ti̱ cua ley in ŋuandiɛn cua lɛn nɛn bä nhiamdä rɛy läkädä. Ɛ ley mi bɛc bɛc mi jak naath kä dual kä jɛn bumɛ ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ lɛc la diɛɛr ti di̱t ti la camɛ ni min cɛ näk kä la dɔnyɛ ni min ci duɔth kɛ ciökɛ. Jɛn tëëkɛ dääk mi di̱i̱t kɛ ley tin cä kɔn nɛn kɛ nhiam. Jɛn tëëkɛ tɔ̱ŋ da̱ŋ wɛl. Kɛ min ta̱a̱ guic tɔ̱ŋnikɛ cu tuŋ mi dɔ̱ŋ pɛl ɛ tuŋ mi tɔt cuɛ pɛl dääriɛn kɛ ɣöö bɛ kulɛ te gua̱a̱th cuɛ tɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ka̱m raar kä tɔ̱ŋ ti nhiam. Kɛn tuŋ ɛmɔ tëëkɛ nyin ti ce̱tnikɛ nyin ran kɛ thok mi ruacni liakä. So wanɛ mɛ min ci Daniel cɛ ley cɛ kɛ nɛn. Ley nhiamdiɛn cäärɛ kɛ luɔny. Ley rɛwdɛ cäärɛ kɛ nyiɛ kudhuny kä ley diɔ̱ɔ̱kdiɛn cäärɛ kɛ kuac mi tekɛ wäth da̱ŋ ŋuan. Ley in ŋuandiɛn ca lat ɛn ɣöö ley mi bɛc bɛc mi tekɛ ley landiɛt. Wi̱c lɛ̈ɛ̈n ŋuandiɛn ɛmɛ tëëkɛ tɔ̱ŋ da̱ŋ wɛl ti cu rɔɔdiɛn jiɛc thi̱n. Kɛ thɔ̱k nyuuthädɛ ci Daniel cɛ gua̱a̱th cɛ lat. Kä Daniel ciökä 7 kä bɛth 13. Ɛ jɛn i̱ duŋdɛ ɣöö bi nɛy tin ŋa̱thkɛ ni Kuoth in di̱t ni jɛn bikɛ ruec bi kɛn ɛ jek. Kä ba kuäär ɛmɔ kɛp amäni cäŋ kɛl ni ɛ tɛmɛ a wee wä. So timɛ ɛn ɣöö nyuuth in ca lat kä Daniel ciökä 2 guutdɛ kɛ kɔr kä min ca kuäär Kuɔth ca yiath piny. Amäni Daniel ciökä 7 wanɛ mɛ guutdɛ ɣöö ba kuäär Kuɔth ba yiath piny. So banɛ jɛ kumɛn guic ɛ gɔaa bɛ ɣöö ɛ ley te ti̱i̱ ɛŋu mi lot kɛn ɛmɔ. Ɛŋu mi dee kɔn ɛ jek thi̱n. Kä bɛth 17 kɛ jɛn Daniel. Ca kɛ ley da̱ŋ ŋuan tin di̱t kɛ kuäärä da̱ŋ ŋuan ti di̱t ti bi bɛ nhiaar rɛy ɣɔaa. So ley wanɛ mɛ ca lat kɔn ɛ jɔc ɣöö luɔtkɛ ni kumɛni kiɛ kuääri ti bi rɔɔdiɛn jiɛc. Mi ci wä kä bɛth 23 wanɛ mɛ ci Daniel jɛ thiec kɛ ɣöö bɛ luɔt bɛ ŋa̱c kɛ kui̱ lɛɛn ŋuandiɛn. Jɛn ɛ kä cua la luɔt kɛnɛ mɛ kɛ kui̱ lɛɛn ŋuandiɛn bɛ tekɛ kuäär in ŋuandiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bɛ tekɛ dääk kɛ kua̱r diaal tin kɔ̱kiɛn. So kɛn ley te ti ca luɔt ni ley. Tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ dee kɛn car ɣöö nɛmɛ dɔ̱ŋ luɔt kɛn raan kiɛ luɔt kɛn ley. Ni duɔ̱ɔ̱r te ti Baibol mi cɛ ruac kɛ kui̱ lɛɛ luɔt kɛn kumɛni kiɛ kuääri ti ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba jɛ ruac. So te ti kɛ kuäärä da̱ŋ ŋuan ti ci rɔɔdiɛn jiɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn kuäärä da̱ŋ ŋuan ci kɔn kɛ nɛn ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn guurikä kä Daniel ciökä 2. Tin ca lat kä Daniel ciökä 2 kɛnɛ ciökä 7 lat kä ni ɛ kɛn te kɛɛl tɔ̱. Ca kɛ nyuɔ̱th Nebuchadnezzar la puɔ̱ny wanɛ mɛ ca kɛ bɛ nyuɔ̱th Daniel la ley. Kɛ kɔr kä mi cikɛ ruëëc kɛn kua̱r da̱ŋ ŋuan ti bi Kuoth bɛ kuäärä bɛ yiath piny. Jɔɔc ɛn ɣöö kɛn nyuuthni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛ gööl ɛn ɣöö lat kɛn i̱ jɛn ɛ kɛɛl ɔ. So mi canɛ kɛ pa̱a̱r kɛn nyuuthni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ tin ca lat kä Daniel ciökä 2 kɛnɛ 7. Dee kɔn ɛ jek ɛn ɣöö kuäärä nhiamdiɛn in ca lat kä Daniel ciökä 2. Min la wi̱c dääpɛ ɛ jɛn ca pa̱a̱r ɔ kɛ lony min kulɛ la kuäär leyni diaal kä Daniel ciökä 7. Kuäärä rɛwdɛ mi la ciɛk in bo̱r kä Daniel ciökä 2. Ca jɛ pa̱a̱r kɛ nyɛ kudhuny kä Daniel ciökä 7. Kuäär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi la ciɛk in yian kä Daniel ciökä 2. Ca jɛ pa̱a̱r kɛ kuac in tekɛ wäth da̱ŋ ŋuan kä Daniel ciökä 7. Ɛŋu mi kua luɔt wanɛ mɛ kɛ kui̱ wäthni kuac da̱ŋ ŋuan? Ca nyuɔth kɔn bä ɣöö kä history kɛ kɔr lieth kua̱r ni Alexander the Great. Cu kuäärɛ cu rɔɔdɛ da̱a̱k kä ŋuan. Kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ ŋuan tɔ ci Daniel ciökä 8 kä bɛ 8. Cɛ jɛ la̱t kɔn thi̱n. Ɛ jɛn kä cu thäk diaal böwä cuɔ piith ala mi di̱i̱t. Duundu min di̱i̱t buɔ̱mdɛ cu tuŋdɛ min di̱i̱t cuɔ töör kä cu tɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan cukɛ dɔ̱ny kɛ gua̱a̱th tuɔ̱ɔ̱ŋ in di̱i̱t. Kä luɔtkɛ ni pek ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. So kɛ kɔr kä mëë ci Alexander cɛ li̱w min kua luɔt kɛ tuŋ in di̱i̱t. Cu ruecdɛ cuɔ rɔ da̱a̱k kɛ gua̱th da̱ŋ ŋuan. Ce̱tkɛ min ca kumɛ Pɛrɛth ca ca̱a̱t kɛ nyɛ kudhuny. Kɛ ta̱a̱ bumädɛ mëëdan kɛ di̱tdɛ mëë tekɛ jɛ. Ca pɛth ëëdan ëë jäl kɛ kumɛ ji̱ Greece ca ca̱a̱t kɛ pɛth in la jäl kɛ kumɛ kuac. Mi ci kɔn wä kä Daniel ciökä 8. Cɛ kɔn bɛ la ruac wanɛ mëë kɛ kui̱ kumɛni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ la kumɛ rɛwdɛ kɛnɛ min diɔ̱ɔ̱kdiɛn min kulɛ la Pɛrɛth kɛnɛ Greece. Kä Daniel ciökä 8 kä bɛ̈th 3 kɛnɛ 4. Ɛ jɛn i̱ min ta̱a̱ guic cua thäk dɛɛr rɔmä cua nɛn mi te cuŋ ɛ jɔkiɛɛr. Kä tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw, kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw bärkɛ, duundɛ ɣöö bär ni kɛl kä min dɔ̱diɛn. Kä jɛn min bäär pithɛ kɛ jɔak. Kä min guecä thäk dɛɛl, jɛn gewɛ kui̱ kuɔnyä ca̱ŋ, kui̱ caam, kɛ kui̱ cuëëc. Thilɛ ley mi cu ko̱rɛ luäŋ, kä thilɛ ley mi dee rɔ luäŋ kɛ leny kä buɔ̱mdɛ. Kä jɛn la lätdɛ mi nhɔkɛ, kä cuɛ cu buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. So wanɛ mɛ kä bɛ̈th 22, ca jɛ lat kɔn ɣöö thäk dɛɛr rɔmä a wa lotdɛ ni kuäär Madai kɛnɛ Pɛrɛth. Ɛ kɔrɛ cu thäk dɛɛl bo̱o̱ mi bumbum mi tekɛ tuŋ mi di̱i̱t, tuŋ kɛl kam nyieenkɛ. Cuɛ thäk dɛɛl rɔmä cuɛ joc. Kä bɛ̈th 5 ɛ wä kä 7. Jɛn min ta̱a̱ guic cu thäk dɛɛl bo̱o̱ wä cuɛ pɛl kui̱ kuɔnyä ca̱ŋ mi tekɛ tuŋ kɛl mi te kam nyieenkɛ. Kä cuɛ ret kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ ci ciök ɛ piny nyɔt. Kä cuɛ ben pek in te thäk dɛɛl rɔmä thi̱n, in tekɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw mëë ta̱a̱ nenä cuŋä jɔkiɛɛr. Kä cuɛ ri̱i̱ŋ kä cuɛ thäk dɛɛl rɔmä kɛ buɔ̱mdɛ kɛɛliw. Kä cua jɛ nɛn makä thäk dɛɛl rɔmä, kä cuɛ thäk dɛɛl rɔmä ban kɛ ŋɛɛny, kä cuɛ jɛ yiɛth, kä cu tuɔ̱ŋkɛ da̱ŋ rɛw cukɛ töl. Kɛn thäk dɛɛl rɔmä ko̱l ɛ luäŋ, kä cua thäk dɛɛl rɔmä yuɔr piny, kä cuɛ jɛ riöp, kä cuɛ thil ram mi dee thäk dɛɛl rɔmä kɛn kɛ buɔ̱mdɛ. Cu thäk dɛɛl bo̱o̱ cuɛ piith ala mi di̱i̱t, duundɛ ɣöö min di̱i̱t buɔ̱mdɛ cu tuŋdɛ min di̱i̱t cuɛ cu töl, kä cu tuɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan cukɛ do̱ny kɛ gua̱a̱dɛ, tuɔl lɔt kɛn pek ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. So kä bɛ̈th 21 ca lat ɛn ɣöö ɛn thäk dɛɛl bo̱o̱ nɛmɛ wa luɔt kɛn kuäär Greece. Duundɛ ɣöö tuŋdɛ min te kam nyieenkɛ, ca lat kɔn ɛn ɣöö luɔt kɛn ni kuäär ni Alexander. Kɛ kɔr lieth Alexander mëë ci tuŋ in di̱i̱t cɛ töl, wa cu kua̱r da̱ŋ ŋuan cukɛ rɔɔdiɛn jiɛc. Duundɛ ɣöö kɛn kɛ rɔɔdiɛn jiɛc rɛy kuäärä Alexander, ce̱tkɛ min dɔ̱ŋ dee gat Alexander dee ben kuäärä. Duundɛ ɣöö cukɛ ɣɔ̱ ben ala rɛm kɛ tëë kɔn kiɛ general kɛ da̱ŋ ŋuan tëë la bo̱o̱th dhiecnikɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn in ku dee nhial la luɔt kɛ kui̱ kumɛ kä mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn min ca ca̱a̱t kɛ kuac mi tekɛ wä da̱ŋ ŋuan. Kɛn ŋɔaani ti luakä kɔn ku banɛ min ca lat kɛ kui̱ lɛɛn ŋuandiɛn banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c. Ley in ŋuandiɛn ca lat in ɣöö ɛ ley mi bɛc bɛc. Thil ley mi ca ca̱a̱t kɛ jɛ kä ley tin ca lat ni wen. Ci Daniel ciök 2 cɛ kuäär ɛmɛ cɛ lat in ɣöö ɛ ciök lan diɛ da̱ŋ rɛw. Kä Daniel ciök 7 ca nyuɔth in ɣöö ɛ ley mi tekɛ ley lan diɛ ti di̱t. Ci Daniel ciök 2 kä bɛ̈th 40 cɛ lat in ɣöö kä kuäär in ŋuandiɛn bɛ buɔ̱m cɛn kɛ lan diit. Cɛn mi la lan diit la ŋɔak diaal la ka riɛcɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kuäär in ŋuandiɛn bɛ kua̱r tin kɔ̱kiɛn bɛ kɛ riɛc. So mi guic kɔn Daniel ciök 7 kä bɛ̈th 59 a wä kä ni 23. Jɛn i̱ cua jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bä thuɔ̱k ŋa̱c kɛ kui̱ lɛɛn ŋuandiɛn min tekɛ dääk kɛ ley tin kɔ̱kiɛn. Min dual naath kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kä tekɛ ley lan diet kɛnɛ duëp jiëëthä min yan. Jɛ ley in la cam in cɛ näk kä la dɔny min ci duɔth kɛ ciökɛ. Kä go̱o̱r ɣöö bä thuɔ̱k ŋa̱c kɛ kui̱ tuɔ̱ŋni da̱ŋ wäl tin te wi̱i̱dɛ, amäni tuŋ in dɔ̱diɛn in ci pɛl min cu tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k thɔc raar. Jɛn tuŋ in tekɛ nyin kɛnɛ thoŋ mi ruacni liakä min ciet di̱t ni jɛn kä tuɔ̱ŋ tin kɔ̱kiɛn. Kä min ta̱a̱ guic jɛn tuŋ ɛmɔ cuɛ nyieny kɛ nɛy tin ŋa̱th kɛ Kuoth kä cuɛ kɛ juɔc. Amäni mëë cu ram in do̱raar ben kä cu luk bɛ luk kä cuɛ nɛy ti la nɛɛ Kuɔth in di̱t ni jɛn cuɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä cu gua̱a̱th ben mi ba nɛɛ Kuɔth ba kuäär ka̱n kɛ jɛ. Kä cua lat ɣöö mɛmɛ cua lat luɔt kɛnɛ mɛ wee kɛ kui̱ lɛɛn ŋuandiɛn bɛ tekɛ kuäär in ŋuandiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, bɛ tekɛ dääk kɛ kua̱r diaal in kɔ̱kiɛn kä bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ däŋ ni kɛɛliw. Bɛ jɛ dɔny ni kɛ ciökɛ kä bɛ jɛ dup. So jɛn in ca lat gök wanɛ mɛ ni Daniel ɣöö ley in ŋuandiɛn ɛ ley mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ɛ däŋ ni kɛɛliw kä luɔt kɛ ni kum in ŋuandiɛn. So kumɛ nɛmɛ bɛ te thi̱n bi ruecdɛ bɛ wä nhiam ɛmɛni mi ca däŋ ni jɛ kɛ luny Kritho jɔk. Rɛy history kä ci kɔn ɛ jek ɣöö nɛmɛ cɛ ben tuɔɔk cɛ ni kɛ gua̱a̱dɛ. Ce̱tkɛ mëë ci kumɛ Madai kɛnɛ Pɛrɛth cɛ Babilɔn cɛ mat puɔ̱nydɛ. Ci Alexander in di̱i̱t cɛ kumɛ Madai kɛnɛ Pɛrɛth cɛ mat puɔ̱nydɛ. Ɛmɛni ji̱ Ro̱o̱m bä ca wä dha̱ŋ ŋuan tëë ca rɔ̱diɛn yiath piny kä kumɛ Alexander ci kɛn ɛ mat puɔ̱nydiɛn. Mëë ci Alexander cɛ li̱w kä Babilɔn kɛ ruɔ̱n 356 BC. Cua jɛ ɣɔ̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee kumɛ dee mat kɛɛl. Cua ruac lar rɛy kuäärdɛ ɣöö dee gat nyiman kɛnɛ gat ɛmëë ka̱n dap dee kɛ ruëëc kɛɛl. Ndo̱ cu ruac ɛmɔ cuɛ thöl. Kɛ kɔr run ti tɔt cu kuäärɛ cuɛ rɔɔdɛ cu da̱a̱k kä rɛm kɛ da̱ŋ ŋuan tëë ruac kɛ dëëcnikɛ kɛn kɛ ji̱ Greece. So cukɛ rɔ̱diɛn cu latdɛ kɛ kua̱r ce̱tkɛ ta̱a̱n ci Daniel a lat kɛ Daniel ciökä 8 kä bɛ 21 wä kä 22. Kɛ ruɔ̱n 307 ɛ ka̱n Yecu ni dap. Cu Antigonus kɛnɛ gatdɛ ni Demetrius cukɛ rɔ̱diɛn cɔl kɛ kua̱r. Cu Ptolemy kɛ Seleucus kɛ Cassander kɛ Lysimachus cukɛ rɔ̱diɛn cɔl kɛ kua̱r bä. Cu mat ëëdan ëë te rɛy kuäärä Alexander cuɛ cu guut ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cu Cassander cuɛ Greece kɛnɛ Macedonia cuɛ cu käp. Cua yul luäk ɛ Lysimachus kɛ Seleucus cukɛ Antigonus cu kɛnɛ cu puɔ̱t. Cu Antigonus cu kɛnɛ näk rɛy köör ëëdan ëë tɛ̈rɛ kɛ Ephesus kɛ ruɔ̱n 301 BC. Duundɛ ɣöö kɛ kɔrɛ cu ruëëc Cassander, cua Cassander cua cu juɔc kɛ ruɔ̱n 276 BC. Ɛ gatdu Antigonus ni Antigonus rɛwdɛ. Cuɛ ruëcdɛ cuɛ cu yiath piny cu mɛni mëë cua kumɛ ji̱ Greece cua jɛ mat kɛɛl. Cu mɛni ta̱yɛ cua bɛ käpɛ ji̱ Rom kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 168 BC. Aŋot ka̱n Yecu ni dap cu Rom cuɛ ruëc ɛmɔ cuɛ cu lɛli cuɛ cu mat puɔ̱nydɛ. Lysimachus ruëcɛ kɛ Asia ɛn tɔt. Cuɛ rɔ lat bä i̱ ɛ kuäär kɛ ruɔ̱n 305 BC. Cua jɛ ben juɔc kä cua jɛ näk rɛy köör ëë tɛ̈rɛ kä Copodium kɛ ruɔ̱n 228 ɛ ka̱n Yecu ni dap. Juɔc ɛ gua̱n maarädɛ ni Seleucus. Cu Eumenes in nhiamdiɛn mëë ruëc kä Pergamum rɛy kumɛ kä Seleucus cuɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Cuɛ cuɔ̱ŋ go̱lä kä kumɛ Seleucus. Cu mɛnɛ ruɔ̱n mi ce̱tkɛ ruɔ̱n 256 BC. Kɛ ruɔ̱n 253 BC cu ram mëëdan ëë guurɛ cuɛ rɔɔdɛ cɔl i̱ ɛ kuäär. Mëë li̱w Attalus in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ ruɔ̱n 133 BC. Cuɛ lat in ɣöö ba kuäär mëë tekɛ Pergamum kɛnɛ Asia ɛn tɔt. Cuɛ lat in ɣöö ba i̱ ba̱ny ji̱ Rom. Inɔ cu Rom cuɛ wi̱c kuac rɛwdɛ cuɛ cu mat puɔ̱nydɛ. Cu Seleucus cuɛ kuäärɛ cuɛ cu yiath piny ni kä kɛny ca̱ŋ wëë ni kä Babilɔn. Kä cuɛ yiath piny kä kuɔny ca̱ŋ wëë ni kä Syria. Cu ruec Seleucus cuɛ wee wä nhiam cu mɛni ruɔ̱n 604 ɛ ka̱n Yecu ka̱n ni dap. Mëë ci kuäär ɛm ji̱ Rom ni Pompey cɛ Syria cɛ jakä rɛɛkdɛ. Cuɛ kumɛdɛ cuɛ cu rep inɔnɔ. Cu kuäär ji̱ Macedonia cu cu duɔth ni jɛn ni Ptolemy. Cuɛ rɔɔdɛ cɔl i̱ ɛ kuäär kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ kɛɛl ɛ mëë lat Cassander kɛ Lysimachus kɛ Seleucus jɛ ɣöö kɛ kua̱r. Kuäärɛ cuɛ ruëc kä Egypt. Cu ruëcdɛ cuɛ wee wä nhiam kuaynikɛ cu mɛnɛ lia̱a̱ Cleopatra kɛ ruɔ̱n 300 ɛ ka̱n Yecu ni dap. Kɛ kɔr kä mëë cu ji̱ Rom ɛ bɛ joc. Cu gat däman ni gat däman Julius Caesar ni Octavian mëë cu rɔɔdɛ bɛ cɔl Caesar Augustus. Cuɛ rɛm Cleopatra kɛnɛ rɛm Antony cuɛ kɛ cu bɛ joc. Ko̱r ëë tɛɛr kɛ kä Actium. Cua Egypt cua cu mat rɛy kuäärä Rom inɔnɔ. Cuɔnɛ mɛ cuɛ cua jɛn guut ji̱ Greece in jɔakdiɛn. So rɛy ko̱r ɛmɔ cua wä kuac da̱ŋ ŋuan diaal. Ala Cassander kɛ Lysimachus kɛ Seleucus kɛ Ptolemy cua cu mat puɔ̱ny lɛɛn ŋuandiɛn. Kɛ kui̱ kɛn ɛmɔ nɛmɛ jɛn bi kɔn kulɛ luäk ɛ tämɛ kɛ ɣöö banɛ ley in tekä nyuuth banɛ jɛ kulɛ ɣɔ̱ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ley in tekä nyuuth lotdɛ ni ɛ kɛn kua̱r diaal dee kɔn ala lony kɛ nyɛ ku dhuny kɛ kuac. Ca kä mat puɔ̱ny lɛɛn ŋuandiɛn min ca lat ley mi tekɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl. Jɛn ca kulɛ lat kä nyuuth ciök 13. So nɛmɛ jɛn pek in nhiam in banɛ guic kɛ kui̱ lɛɛn ca lat kä nyuuth. Kɛ gua̱a̱th in lɔ̱diɛn banɛ ruac kɛ kui̱ nyuuth ciök 13 kɛ kui̱ lɛɛn ca lat kä nyuuth ciök 13. Amäni ɛ jɛn gua̱a̱th mɔ ni ɛ la̱r yɛ ɣöö bia tekɛ mal banɛ jek. Mi ci nɛmɛ ci ɛ nhɔk, please subscribe to my channel Nuer Bible. Kɛ ɣöö bi ti ce̱tkɛ kɛn ti bikɛ lɛn ɛ liŋ bä. Tɛnɛ kɛ mal.